Nema dok u srcu dovoljno dobrote da blagoslov pošljem za onim što voli. Kog u snu teškom duša mi presreći, sa kime preko i gore i vode vezuju mene i radosti i nesreće, po kome uvek sve mislim i zborim, za kim se suze moje često zdrobe i misli moje žalosne postanu da mu oprosti i ćutke pregorim, a da mi srce i oči mi obe njegove ostanu. Nit mi u duši bi dovoljno snage da nežno srce pretvorim u žalku, da pošljem reči ko za strelom strelu da moju gorku dobace mu osvetu već tužbalice mi pevam posvetu. Ne bi li se suze na oku i senke na svom, ne bi li na ruku belu kad večeri budu plavile, tužno glavu naslonila, ne bi li se u moje naručje opet umor sklonila. Bože, što nebesne požare spuštaš u žetve i seješ strah u srca zlu podana, molim ti se smerno od dana do dana, usliši moje milostive kletve za onog koji me voljaše srca odana. Učini da toplinom moga glasa odjekne vetar kad oko prozora mu zborne. Usadi u njegovu dušu nežnost blagu, da kada ševa diže se iz klasa, njegovo srce za mnom zažubori. Učini da oblaci kada minimo nad domom moje blage poprimaju krev. Usadi u njegovu dušu sveti strah, da kada okolne šume odjeknu gromom, probude u njemu moćni glas tvoje pretnje. Učini da jednom kad noć se probudi, sjaj meseča ga sa neba pobudi, da skrupi dođe do mene. Osveta moja bit će neka, jer srce ga moje čeka i danju i noću bez promene. Bože, za čije pomisli svetovi se stvore i propadnu, zvezde se raziđu i sjedine, učini da mi opet dopadnu ove dve gorke milosti. Vaj, onda me opet okaza, iznenadno sred sveta gomila, i bledo ćutanje ponikne i reči mu se budu slomile kad iznenadno pronikne bolove koji će nas spojiti. Učini da sve opet zbude se, kao onog dana čistoga, kad sluteći dah bliskih zala, suza mi se mi šapat ote na ramenu njegovom skrivena. Kad bezmerje tvoje dobrote prvi put sam u pomoć zvala. Učini da sve opet zbude se.